Pedra, Lana, Laila, and Zaira. Injured si Zaira Paco guys, injured. Sakit ang tiil. Ayan na! Ala, Zaira Paco injured, sumukol! Tora! Injured. Ay! Nakauna ang injured guys! Nakauna ang injured. Kakay de la Pedra, Marciana, Laila, Rona, Sofia na paran. Nakauna ang injured guys. La, Zaira Paco nakauna. Bisag nagtakiyong ha. Up. Inside. Allah. Woohoo! Tanawa yung telo. Hindi na ibutang ang telo, kaya sakit na. Tara. Oh. Ay, natumpas na nila. Kakayo second. Rene nabutang sa puting ang tel. Kaya injured. Hoy. Okay! Polo park naman. Lagi si Ratil. Kakay. Sofia na panan. Hoy! Sila guys. Nangunguna kahit injured. Three laps ito guys, 3 laps. 3 laps of racing. Sinyas, Daddy John Cortez. Wala. Nangawo. Dili ko niya matugsan. Dili niya matamak sa footpeg. Wala, bakbakaw na ito lang kabukid nun. Si Bayan, Barciana, Sofia na paran. Wala na, breakaway ng injured guys. Awa, di ko niya patong, nagkita lang sa katil. Di mapatong, ampo lang, di matumpa. Hala na. Oh, hoy. Kakay de la Pedra on second. Marciana, Sofia, Rona, and Laila Goro. Wow, one flag. Zaira Paco, white flag. Last lap na lang. Say. Last lap. Last lap for Zaira Paco. Last lap. Ingat lang, ingat. Lingo. Sakit kayo yung tail. Nabigil ang injured yan. Nabigil, oh. Oy. Careful. Hala, oy.
Nakahana yan, recover oh. Recover by Rona, si Bayan. Chicken vlog, sa hirap ako. Ay! Si Bayan versus si Pia. Bukidnon versus Bukidnon. Champion, sa hirap ako. Kahit injured, lumalaban. Hilak itan. Sakit kayo. Champion naman guys, bisa injured. Hilak guys.